أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъее Аллагьас кьурал нигӀматал нилъеда рикӀкӀине кӀоларо. Аллагьас нилъее рукӀун гӀемерал нигӀматал кьун. ХӀатта инсанасул рикӀкӀанани нигӀмат, гъосул инсанасе жинде кьураб нигӀматалъухъ шукру гьабизеги инсанасда кӀоларо. Гъоб Аллагьасе шукру гьаби нилъер букӀуна батӀа-батӀаяха. Амма бищун кӀудияб шукру буго нилъее кьураб нигӀмат Аллагьас кьураб по направлению хӀалтӀизе гьабизе лъайха. Нилъее хӀатӀал кверал, канлъи, хӀатта доб беразул нилъее кьураб нигӀмат, нилъеда лъала доб цо лагъ вукӀунго Аллагьасул Жабраил малаикас бицараб хӀадис буго, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо островалда цояв вугила, вукӀанила лагълъи гьабула, гьабсагӀатги додин вугила дов море бакьулъ. Щиб море батанги, дос доба гӀибадат гьабунила 500 соналъ. ГӀадангун кӀалъачӀогон, мунагь гьабичӀогон, бацӀцӀадаб гӀибадатха досул доб. Аллагьасде дос гьарула букӀанила, жиндир рухӀ суждаялда бахъейила, сужда гьабулелъул бахъейила жиндир рухӀ. Аллагьас гъосие доба гьекъезе бегьулеб лъимги баккизабун букӀанила, гьединго гранатаги букӀанила доб. Доб гранатаги ккунанила дос, доб лъимги гьекъолаанила, 500 соналъ гӀибадатги гьабунила дос, бацӀцӀадаб гӀибадат. Гьанчи додин рухӀги бахъайна досул. Къиямасеб къо чӀараб мехалъ, ГӀарасат майданалда хӀисаб-суал гьабизе рахъинарида, досде цӀехон буго, ТӀадегӀан Аллагьас цӀехолила: «Мун жиндир рахӀматалдалъунищин алжаналде витӀилев, ялъуни дуца гьабураб гӀибадаталдалъунищин витӀилев?» Гьадин босанани, нилъеда лъала, нилъеца лъимахъе 2 гъурущ кьола, 3 гъурущ кьола эс гьечӀеб лъимахъе. Тукаде бачараб мехалъ, гьев лъимаде цӀеханани, дур гӀарцоде босилебщин кинабго жо, ялъуни жиндиралдещин босилеб абунани, доб лъимаца долда гӀемерила ккананиги, гъоб инсул кисани букӀуна основной жоха. Цеги гъолъухъе жо щвелищха гъоб? Гъодинабго букӀуна гъоб Аллагьасул рахӀматги, нилъеца гьабураб гӀамалги. Гъосде цӀехон буго, дур гьеб 500 соналъ гьабураб гӀибадатги бугелъул гьасул, суждаялда хунги вуго гьав, гӀадангун мунагьги ккун гьечӀо гьесул цохӀониги. Гъос абун буго, жив жиндир гӀибадаталдалъун витӀен алжаналъур. Досу доб витӀилила абун буго гӀибадаталдалъун, амма малаикзабаде абун буго, хӀисаб-суал гьабен гьесуе кьураб нигӀматги гьесул гӀибадатги. ХӀисаб-суал гьабураб мехалъ, досу доб бахун гьечӀо, Аллагьас кьураб канлъиялде бахун гьечӀо доб. Аллагьас кьураб канлъиялде бахинчӀеб мехалъ, досие хӀукму гьабун буго жужахӀалде витӀизе. Дос абун буго рахӀматалдалъун витӀен жив, цинги рахӀматалдалъун алжаналдеги витӀун вуго, дов жужахӀалъуве витӀун гьечӀо. Гьеб нилъеца щай бицунеб жо, диналъул вацал? Гъодинал Аллагьас нилъее кьурал гӀемерал руго нигӀматал, нилъеда шукру гьабизе кӀоларел. Досул дол берал гӀумруялда жанир хӀарамаб жоялде балагьарал жал гуро. Цинги досул доб мацӀ гӀумруялъ хӀарамаб жо бицараб жо гуро. Додин рацӀцӀадал чагӀазулцин нигӀматалде шукру гьабизе кӀоларо. Гьединго буго, диналъул вацал, нилъее Аллагьас кьурал кӀудиял нигӀматаздасан нигӀмат Аллагьас нилъее кьураб мацӀ буго, кӀалдиб бугеб мацӀ буго кӀудиял нигӀматалъан. Жиб Аллагьас хӀикматаб къагӀидалда бижараб жоги буго гьеб, жиндир къаркъала гьитӀинаб жоги буго мацӀ. Амма жинца тӀагӀат гьабунани Аллагьасе, жинца кутакалда кӀудияб тӀагӀат гьабизе кӀолеб жоги буго мацӀ. Хал гьабе, диналъул вацал, инсанас босун мацӀ, мацӀ бугев чияс, кӀиго чиясда гьоркьоб питна ккезе кканани, берцилан кӀалъанани, гъосул мацӀалдасан бугеб пайда. Гьагъадинаб даража тӀадегӀанаб жо буго мацӀ. Щайин абунани, цойги гьеб мацӀалъул бугеб жо буго, кафурлъиги иманги гьелдалъун, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь» нилъеца мацӀалдалъун абула. Гьелдалъун гьел кӀиялда гьоркьоб батӀа гьабизе кӀола. Гьединго доб мацӀалъул цойги бугеб жо буго, Аллагьас кьураб хӀикмат мацӀалъе бугеб букӀа, гьечӀеб букӀа, гьитӀинаб кӀудияб, хъахӀаб чӀегӀераб, доб мацӀалъе батӀалъи гьечӀо, кинабниги жо доб мацӀалъ бицуна, сипат гьабула долъие. КигӀан нилъее лаззатал берал ратананиги, нилъеца бералдалъун бицунаро, халатаб бугила, къокъаб бугила абураб жо. Доб мацӀалъ беразул бицуна, гьазда канлъи бихьулила, гӀиндузул бицуна, цинги гъежалъул бицуна, цинги цойги жоялъул бицуна, ахираталъул бихьичӀеб ахираталъул бицуна мацӀалъ. Доб мацӀалъул хӀикмат буго, бокьараб жоялъул сипат гьабизе лъала долда. БатӀулал жал рицуна долъ. Цинги цойги гьаб лугбузе гьечӀеб хаслъигун бижун буго Аллагьас мацӀ. Хал гьабе гьанже доб мацӀалъул, добщинаб нигӀматгун бижараб доб мацӀ, нилъеца щиб къагӀидалда хӀалтӀизе гьабула бугеб доб? Аллагь разияб хӀалалда нилъер доб хӀалтӀулищ? Бищун хӀинкъи цӀикӀкӀарабги буго мацӀ. Щайин абунани, доб мацӀалдалъун инсанасул батӀа-батӀал мунагьал ккола. Гъибат гьабула чияс добго мацӀалъгун. Цинги мацӀал гьарула, цойги дагӀбадула, квешал чорокал рагӀаби рицуна. ГӀемераб хӀинкъи бугеб жоги буго доб мацӀ. НигӀмат кӀудияб бугеб гӀадин, хӀинкъиги кӀудияб буго долъул. Долъул хвасарлъизе кканани, нилъер хвасарлъулел нухал руго аварагас рихьизарун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Аварагас абуна, бищун къокъаб хӀадис, бищун къокъабила гьабиларо, гьалдаса къокъал руго. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман самата нажа». ВуцӀцӀун чӀарав чи хвасарлъулилан абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щай абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодин хвасарлъулила? Доб мацӀ сабаблъун букӀуна, диналъул вацал, гӀемераб питна. Инсанасда я дуниялалда, я ахираталда жаваб кьезе кӀолареб бакӀалъе ккезавула мацӀ сабаблъун. Доб аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ас-самту хӀикамун ва къалилун фагӀилугьу», – илан абун. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Суфьяну гӀан Аби Суфьяница бицараб жо буго, ГӀабдулла ибн Суфьяница: «Я Расулуллагь, – илан буго ас, – жинде исламалъул бицел. Жинца гьелдаса хадуб цониги чиясе расги цӀехезеги кколареб». Аварагас абун буго досие, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Къул аманту биллагь, сумма стакъим». Дуца абейила жо Аллагьасда божулила, иман лъолила, цинги витӀун чӀайила мун. Хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ишан гьабунила мацӀалде. Гьаб мацӀалъе гӀадлу гьабейила. ГӀукъбат ибн ГӀамрица муго, قلت يا رسول الله, илан муго, хвасарлъи сунлъила бугеб? Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дурго мацӀалъе гӀадлу гьабейила. ГӀемерал асхӀабзабаде абураб жо буго. Нилъеца, нилъер абулеб къагӀида букӀуна, кӀалалъе гӀадлу гьабейилаха. Цинги кӀалдиб нилъер мацӀлъида кӀалъалеб, гъолъие гӀадлу гьабейила абураб жо хагъу. Аварагасда цӀехон буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ищун цӀикӀкӀун гӀадамал алжаналде лъугьине гьарулеб жо щибила? Такъваллагь бугила, абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасукьа хӀинкъи ва хӀуснул хулукъ, тӀабигӀат берцинлъиги бугила. Гьединго цӀехон буго, ищун гӀемер жужахӀалъуве чи лъугьине гьавулев жо щибила, ажвафани, кӀиго гьодорлъи бугила, алфамму валфаржу, чиясул кӀалги, чиясул гӀавратгиха. Ищун гӀемер дов жужахӀалъуве рехулеб жо. Гьанчи доб нилъеда ккела ракӀалде, нилъер букӀуна, гӀадатиял жал рукӀуна, нилъеца гьарулаха. Радал рахъун, къаси ун. Жинца жуни квешав чи гурила абула щивав чиясха. Жив гӀадин лъикӀав чи щивила вукӀун доб дуниялалъул рокъов. Амма хал гьабе, диналъул вацал, радал вахъаралса къасилъагӀан, гъосул гъоб Аллагьас гъобщинаб нигӀматги кьун бижараб гъоб кӀал, мацӀ. Гьагъалъгун я гӀакъуба бихьулеб жо гуреб гъоб. Гъос Аллагь чанцӀул рехсарав? Гьединго гъос мунагь чанцӀул гьабураб? Лъеве сабатаб. ЗахӀматаб жоги гурелъул мацӀалъе. Нилъер хӀалтӀи гьабунани гъуждул саквала нилъер. Цинги хӀатӀал саквала, къаркъала саквала. Амма доб мацӀ, диналъул вацал, долъул свак букӀунаро. Балагье нуж, гьадаб нигӀматгун кьураб доб мацӀ. Долъ Аллагьищ рехсола вугев нилъер гӀемер, ялъунани гӀадамаздасан гъибатищ гьабула бугеб, питнайищ бекьула бугеб, мацӀалищ гьарула ругел, чурукал жалищ рикӀкӀуна ругел. Цинги кӀиго чи ватӀалъизе, хъизаналда гьоркьоб тушманлъи гьабизейищ досу доб мацӀ хӀалтӀула бугеб, жиндир диналъул вацал какизейищ хӀалтӀула бугеб. Цинги ургъе, диналъул вацал, доб мацӀалъ щиб гьабула бугебали пикру гьабизе ккола. Додин доб батичӀонани, квеш хьвадила батани, тавбу гьабизе ккола, доб гьабураб жоялда рекъон гӀемераб истигъфар гьабизе ккола. Астагъфируллагь, астагъфируллагь илаги абун, долда ругьун гьабизе ккола доб. Долдаги ругьунлъичӀонани, долда цо даимлъанани, цинги гӀарасат майданалде рахъараб мехалъ, кутакалда захӀмат букӀуна. Доб нилъеда доб гӀарасат майдан буго, диналъул вацал, жакъа къоялъ гӀадилан кинавго чи дандеги гьавулеб, лабго гӀакълугун, гьабго жамагӀатгун, нилъ доре Африкалдеги рачун дозда цере чӀезе гьаруларо нилъ, нилъ чӀезарула нилъедаго, нилъго лъалеб бакӀалъ чӀезарула нилъ, амма гъура нилъер анкьго мумуде щвезегӀан гӀагарлъиги букӀуна, лъималги рукӀуна, сахав чиги вукӀуна, гьагъазда цебе жинда жаваб кьезе кӀолилаги абун гаргадулев чи дов парахат вукӀине бегьулаха. Гъолде тӀаде гъоб захӀмалъиялда гъоркь. Аварагасда цӀехон буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеца абураб жоялъухъ нилъеда жаваб кьезе гьабизе бугищила цӀехон буго МугӀаз ибну Жабалица. Аварагас абун буго досде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жужахӀалъур кӀала гъоркье чӀвалищила гӀадамал, гьеб мацӀалдалъун хӀасад гьабулев чи гурого. Хал гьабе, мацӀалдалъун хӀасад гьабулев чи гурого. Доб кутакалда, диналъул вацал, доб нилъее Аллагьас кьураб нигӀмат хӀалтӀизабизе лъазе ккола нилъеда. Цинги расги унтунги гьечӀонани, чи гӀорцӀунги вугонани, диналъул вацал. Гъолде тӀаде цо дагьал кабкалги ругонани гъосул, гъосда ккола гъоб жиндирго кӀалалъ бицунеб жо, Къуръан-хӀадисалдаса бахъунас бицунаб бугебила. БукӀунаро, диналъул вацал, гъоб жиндирго гӀабдаллъиялдаги чороклъиялдаги рекъараб жо букӀуна усул. Къуръан-хӀадисалдаса цо жо бицине кканани, гъолда рекъараб рацӀцӀалъи къварагӀун. Агьлулъун рукӀине ккола. Агьлулъунги гьечӀогун, я ботӀролда жаниб жо гьечӀогун, питнатун батӀаяб жо гъоз гьабуларо. Гьел цӀунизе ккола мацӀ. ГӀибадат буго руцӀцӀун чӀей. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ألا أخبركم بأيسر العبادة وأهونها على البدن؟» Нужее бицинищила бищун бигьаябги къаркъалалъе тӀутӀабги гӀибадат. Сумт, вуцӀцӀун чӀей бугила ва хӀусну хулукъ, тӀабигӀат берцинлъиги бугила. БукӀинарищха, диналъул вацал, вуцӀцӀун чӀей гӀибадатлъун чиясул? Нилъеца хал гьабе нилъерго, диналъул вацал. Нилъ киналго руго гӀагарлъиги бугел, гьалмагъзабиги ругел, цинги лъалел чагӀиги ругел. Гъибат гьаби буго мацӀалъул мунагь. 35 зина гьабиялдаса кӀудияб мунагь бугила гъибат гьабурав чияс. Гьанчи хал гьабе, гьав чияс гъибатги гьабун, гӀодов кӀуна къоца. Машина бачунев чи восила цохӀоха. Гьанчи гӀемер рукӀуна гъол, машина бачунаго, гьав гӀан лъикӀав чи вукӀунарелъул нухав. Цинги гьасие ккола сагӀатца хъулухъ гьабизе. Гьасие обгон гьабурасдаги гьас чорокаб жо абула. Гьав хадугъарасдаги гьас чорокаб жо абула. Цинги гьасие сигнал кьуро, гъов вообще-го чӀвазе вихьизавун вукӀуна. Цинги цо ургъизе ккола, диналъул вацал, гьаб кӀалалъгун жинца гьабулеб жо щибдайин абун. Абу Бакар асхӀабасул даражаялъухъ балай нуж, Сиддикъила абулан досде. Абу Бакар асхӀабасул батун буго, цо-цо кӀалдиб гамачӀги ккун ватунго дов. Досде абун буго, дуца гьабулеб щибин, жив вугин, жинхъанго цо хӀажат гьечӀеб жо бицун анани, гъо бицине кӀунгуртӀизе гамачӀ ккун бугеб жинца кӀалдиб. Сиддикъила, жинца хӀакъаб гурони абуларев чи. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, нилъерго. Абу Бакар асхӀабасул даражаялдеги балай. Досул иманги, гьаб дуниялалъул рокъоб бугебщинаб махлукъаталъул иман боцананиги, досул иман бергьуни. Дос додинаб контроль мацӀалда хадув гьабураб. Нилъеца щиб хӀалтӀи гьабураб нилъерго кӀалалъе гӀадлу гьабизе? Нилъеца хӀалтӀиго гьабун бугеби? Нилъ Аллагьасда цере чӀезе араб мехалъ, гьале жиндир Сиддикъас кӀалдиб гамачӀ ккуна, нагагьлъун бицананиги, хӀажат гьечӀеб жо бицун унгуртӀизе. Нужеца щай цо щиб бугониги гьабичӀеб? Гъолъие нилъер жаваб букӀине ккола, диналъул вацал. Дов цинги жиндирго кӀалалъе контроль гьабизе кӀоларев чияс цо гуро, диналъул вацал, хъацӀцӀун рай дол ганчӀал кӀалдире. В крайнем случае, доб мацӀалъе гӀадлу гьабулаго, щокъроб добги къан хванани, доб мунагьалдаса цӀунулаго гьаравалъун гӀаги вукӀине. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر», щив чи вугониги жинца иман лъолев ахир къиямасеб къоялда, «فليقل خيرا», гьес абейила лъикӀаб, «أو ليسكت», ялъуни вуцӀцӀун чӀайила. ЛъикӀлъи, диналъул вацал, нилъеда гьабизе кӀола, нилъер гъолъие возможностьги буго гӀемераб. Гьабунаниха нилъеца. Амма лъикӀлъи гьабизе ккараб мехалъ, нужецаго хал гьабе, диналъул вацал, дица гӀемер хӀалбихьулеб жо гъоб. Цо мажлис бугеб мехалъ, цо мажлисал гӀуцӀизе кколелъул, цо лъие бугониги инструктаж гьабула дица, цо лъикӀаб насихӀат гьабизе гӀадамаз. Гьас абула, жив нечолила, дуца гьеб жо жинда тӀадкъагейила. Дуего къварагӀараб мехалъ жо ахӀейила, амма гьеб жо малъугейила. Гъовго чи, диналъул вацал, цо гьитӀихӀинаб хабар кканани, гъобго мажлисалда гъоб жинде тӀадкъараб лъикӀлъи бицинчӀогон, цо питнаялъул жо рицине, дагӀбадизе, рикӀкӀваризе вахъине гъосул смелость хӀол. Бищеха, диналъул вацал, тӀаса. Нилъеца гьале гьаниб бугеб жамагӀаталъ мацӀалъ гьабизе рес бугебщинаб жо къватӀиве лъугьана. Мисалалъе буго, простой жоха. Цо гьитӀинал лъимал рагъила ратани. ХъуйдичӀого, ле, лъимал, рагъуге, рагъизе бегьуларо. Нужер умумулги тушбаби гуро, берцин рукӀа. Дальше ана гьав. Дальше араб мехалъ цо дав гӀолохъанав ватана, тамахьо цӀала. Ле, тамахьо цӀаге, бегьуларо. Гьеб жо какараб жо буго. Цойги ана, цояв ватана нухабе чали цӀала. Ва нухабе чали цӀалесде абула, цӀаге нухабе чали. Гьаб жо буго вакъфуялъул ракь, хӀарим буго гьаб. Гьеб дур горбода делизабизе буго. Гьав тӀоцевесесде рикӀкӀварила гьав. Амма, диналъул вацал, хадусесги абунани, хадусесги абунани, хадусесги абунани, гъов чиясе отказ абизе рес букӀунаро, гъов квеш хьвадуларо. Гъоб нилъеца щай абуларебилан абураб суал кьола, нилъедаго нахъа жо букӀунха. Гъос абула, гъоб чали цӀагейилан абунани, дурго вацасулалде я дур инсулалде балагьейила, я дуралдего балагьейила. Цинги гъос гъоб абизе бегьулила абулеб жо гуро, диналъул вацал. Нилъеда кидаго букӀине кколеб жо буго. Гьаб цо соналда жанибха, нилъеца сон босила, ищун халатха, хьул халалъила абулалде. Сутка балелищ лъаларел чагӀи руго нилъ. Нилъерго ругел мунагьал тӀаса ккезе гьаре. Чияс гӀайиб чӀваледухъ рукӀунге. Диналъулъ бичӀчӀен ккечӀеб жо батани, диналъул вацал. БичӀчӀинчӀеб жо, лъалареб жо. Гъо росдал дибир какичӀогун, цинги инегун абизе ккола. Гьадин буго, додин буго. Гъоб гаргадиялъ гьабизе жо букӀунаро. Цинги гъоб абизе щай гьумер букӀунаребилан абураб суал кьола, гъоб къо ккараб мехалъ ратун рукӀунарого гъол. Цинги къо ккеда ратиледухъ, гӀайиб чӀвайларедухъ рукӀине лъазе ккола нилъеда. Дин цебетӀезабизе диналъул агьлу те. ГӀумруялъ мадрасаялда жаниб бер баккичӀел чагӀаца дин кин гьабилебали бицунге, амма, диналъул вацал, хутӀараб лъикӀлъи бихьулеб жо, гьарихьулел мунагьадаса цӀунизе гъулъие хӀалтӀи гьабе. Амма хӀадисалги, аяталги, цойги жоги гъоб агьлуялъухъе те, диналъул вацал, агьлу гуреб жо кквезе бегьуларо, мекъса ккол. Аллагьас нилъареги, киналниги, Аллагьас нилъее кьураб мацӀ зикруялда, тавбуялда, нилъер гьадаб ахир рухӀ бахъулеб мехалъги, доб «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь» илан абун, гьадаб шагьадатги битӀун, Аллагьасда цере рацӀцӀадаллъун нилъ рахъиналъе хӀалтӀулеблъун гьабеги Аллагьас нилъер мацӀ, питна, зарал, цойги гъодинаб жоялдаса цӀунизеги цӀунун. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.